¿Estás buscando un lugar para relajarte con las 3B? Pues aquí te presento al Hostal Sunset en Chancay, donde podrás tener una vista privilegiada, disfrutarás de la piscina frente al mar y apreciarás la verdadera magia, pero oye bien, la verdadera magia del atardecer. Ahora sí, chapuzón y empezamos. Este bello hostal cuenta con un salón familiar, 3 cocinas equipadas para preparaciones básicas como azúcar, café y aceite, pero eso sí cuentan con todos los utensilios para que puedan realizar sus preparaciones. En mi caso llevé los alimentos ya listos, también cuenta con un espacio para celebrar cumpleaños ya decorado, también les facilita lo que es la parrilla y el carbón. Los sábados hay saxo en vivo. Yo fui un domingo, no pude apreciar eso. Tiene un bello mirador, en él pueden tomarse un café, pueden comer sus alimentos, no hay problema, no le van a decir nada con esta preciosura, con este hermoso panorama. Para el lado izquierdo está la piscina frente al mar y al costado, como pueden ver, el castillo de Chancay. Ahora sí, nos vamos hacia abajo para que puedan ver todas sus instalaciones. Le vamos a hacer un breve recorrido. Bajamos. Ahora sí, llegamos a la zona de la terraza. Sí, terraza. Pero si seguimos bajando, van a encontrar un espacio para que puedan almorzar o cenar o desayunar con esta vista frente al mar, sí, con ese hermoso panorama, así como nosotros lo estamos haciendo, sí, con esa hermosa vista. Se los recomiendo, es la mejor terapia de estrés. En la parte del fondo es la zona de parrillas y también de fogatas. Las fogatas sí lo realizan diario, no hay problema, sin excepción. Ahora sí, este espacio también cuenta con un lavadero para que puedan lavar los utensilios y un bañito, o sea, no es necesario que regresen al hostal, no, ahí mismo se realiza todo. Así es. Ahora, si quieren tomarse un vino o un trago, pueden comprarlo en el mismo hostal o también lo pueden traer de afuera. No hay problema. El hostal no les va a prohibir eso, a diferencia de otros. No les va a prohibir. Ténganlo por seguro. Este acogedor hostal te pone frente a la magia del atardecer. Y qué mejor aún, al lado de las personas que amamos. Hijos, pareja, familia. Así se aprecia sus instalaciones de noche. Encienden sus luces neón. Es increíble realmente la experiencia. El lugar es muy agradable para meditar, para reflexionar. De noche sí les recomiendo que lleven su chompita, que corre un poco de viento para que no se resfríen. La piscina sigue encendida de noche. Es hermosa. Aquí les adjunto unas hermosas fotitos que podemos sacar de este hermoso paisaje. Yo visité con mi pareja y mi padre. Sí. Hermoso. Díganme qué les pareció y si van, cuéntenme su experiencia. Ahora sí, hasta un próximo video. Chao, chao.